uy panangawis ni Diyos kaya siguro ng bagkat ko adal ko mawak ng pinasa dahil tuyo ni isurat may batik kumaysa pagtultuloy kayo kadagiri sumadalan iti maysa kumaysa iti panangbok talbo iti nakudmong ministeryo ng Jesus tayo mo pinot ay tayo po iti mga maglawa kung iso makapanunod ka iti pagmimisyon ni bakit kung tinagawag kami kumaysa para sa'yo lawatan mo pati lagi iso agdangan ay bati para sa'yo lagi talo na tumakil ay basa nga rin lagi iso na yung surat na masakpayan kaya tipas pa ay ito kailangan na dito agtultuloy iti maysa para kayo iti grasya parabor iba ko tinagawag ko maysa para Basa mati. Basa kasi na ulo na surat. Apokalipsis 2, Kapitulo 2, versikulo 17 hanggang 19. Kunana, ti adda pagdenglag na denggen na kumati kunati spiritu kadagiti iglesia. Dayjay agbalay isuti tangkedakto timana ang nailigmen. Itdekto ken kuan natin ay sa batu apuraw. Ket maibutak ti batu ti maysa alnagan abaru. Maawan ti makamu ura asya sinno no bilaeng dayjay umawat ken kuana. Di 18 kunana ket isurat mo ti anghel ti iglesia sa di Tiatira dagitoy abanbanat kuna ti anak ti Dios isu nga agdamat matana apas na darang ti apoy ket dagiti saka na kas ti bronze anak kasilay di sinabi nga maude siya amok dagiti aramid mo ken ti ayat mo ken ti pamating ken ti panagserbi ken ti kinaanos mo ket amok adagiti aramid mo anaud-ude aduda ngayon dagiti imun-una. Kada kayo nga pasturan ni Maestro Jesus, kada kayo pagtingay kung marod dati kayo dati tayo natin panunod. Sige. Panunod. Yan tirit natin may saka na kayo tal nakadi minno kaya cutie ano na pangalan dyan na instead di panunod talikagay taginayon nyo kita ati ng kapsatinat Nakakuta, kung kada kayo nga ipasturan ni Maestro nga Hesus, tungdungwan nga anak, kapuna nga ron nga pudno, nga ti panunod, ti kinatal na, tapos kapuna ala nga, adda nga, nga tatang nga oras, adda iti diso ti bantay, tal na iso ka ding nga, daytoy nga iso, ti naipaay na surat, tatang nga adda. kada kayo na ipasturan si Maestro nga Jesus nagako nga at hindi pastor na ganito no da kayo ang oras itok-tok ti bantay makayat nyo lang ital na tingkalit na itunggal ay sa akin may sa kalatay adyo lang So dahil sabet ka niya prasa tinutunan may sakbay nga kultura yan iti nagbabait ang iti may sakbay pero dawatin manigila sa lugar sulat iti iti kablangang ko Joy Roma 11:34 iti kapitulo ng 12 iti
nagnanen isa o ay ayaten ila na anak kinakawisan ti may sa maysa tapno itikas yan ni gitila payag ti may sa kada kayo kama mammo iti palimid iti Diyos noon niya adi sa lutsod kakabsat noon niya kanong agapoy iti nakauwisan iti may sa ita ang orasan ken noon niya agapoy iti pinanggep ti may sa when kastoy da kayo amin dahito iti nagnabangunan iti may sa kada kayo yaman na iti tured iti nasumukat taktay ito makdal yaman na iti tured iti may sa kada kayo pagkatin yun ti ubot ti may sa tapno at dati pa nagtakder yaman iti Diyos tapno iti kastapang panunutin ken laglag iti may sa kada kayo subyanan nyo iti surat na iti den da kayo ang nakaawatan punpunayo ti sumursurot daytoy man tited ko may sa palimit ti ibok sila iti makaamo iti palimit ti Diyos itangal daw dayjay mang doktal ti pudno iti may Kinapudno. kinapudno tipudno ti may sa kada kayo iti nakawisan ti may sa iti pa ng doktalyo ti may sa kada kayo daytoy ti may sa apalimit laglagipin nyo iti daytoy nga iti daytoy nga diso pan iti panagen iti puso yun panag-survey iti dayta bagbagiyo iti nakawisan mo iti tinapay 1 Timoteo 5 iti versikulo ng 13 hanggang 16 daytoy itati suki-suken noan niya ti pakanan natin noan niya ti kayaten iti may sa tapno ti kasta may pakita yo no pudno pagpunto ako ti sanal wala kadto duwawin no taloy dito makber wala iyawatan mo man iti kapelwen mo kami ko kita kada kayo asikutak dere ti sangwanan isurat ko iti daytoy balikas asahan sakbaya ebanghelyo when nakasakbayan pagsagana kayo ang sipod kayo kada kayo nga ipasturan di may kasabi ito kada kayo nga ipasturan ni Maestro Jesus dungdungan nga anak at kayo ang natipon pudno ko mga tipan mo no ti may sa adaan kayo asi kataon na no itang nga oras o wala kayo itagantay natirik na iti may sa tanong na pati kalna kadikit imatang ti Diyos kaya tinuti may sa daytoy ang surat nga addan na ipaay ti daytoy nga oras pinuon daw pagniyon natin imam wala ang tugaw kayo bawati kong pinasanta na surat ay paay kong di pang makadak kastaya panangawis ti Diyos addan to ang mawatan ti may sa kala kayo daytoy yan ti surat na ibatik na kayo at pagtuloy kayo ti panagduktalyo ti may ti misteryo ministeryo iti paminsyon ni bato kung dala kayo dagiti talulo at tumakder may basa ko makasakbayan din ang mga ulitan ibati ko ti grasya ti bendisyon Bendisyon ng ti Diyos, Tipan, nakaibasa na. Apokalipsis 2:17 ang ganun.